Tæ ha kani ka por, na ka liang ka yong nga, kyntu i phi ki para ngait hapoh ka balang ka yong i, ki para chnong, ki para thaw, ki maya ki yong nga hapoh kani ka chnong Jowai, bad ha kani ka Ri Jaintia ka yong i la. Na ka jur yong kani ka khlam kawa da wan ha kani ka chnong, ha ka ri ka yong i, bad ha ka pyrthai chi tyllup. Kyntu i phi yow chim khia i. Ya nga la semen kyntu, ya ka yung ka sem ka yong nga, ya ka dong ka chnat ka yong nga, ya ka chnong ka thaw, ya ka ri ka yong nga. Wym toh de u yaleh ki, haba da yoo i ya kani ka jingyap yong kiwa boon ki mynsiem kiwa kordor ha kani ka chnong yong i, ha kani ka ri yong i, ha ka ri India yong i waroh kawi bad ha ka pyrthai da kamjooh. Na ka daw yong uni u COVID-19, kani ka khlam ka da wan. Em kam u yoh i yei chet i yei tram. Em kam u syndong i, u ya snoh kti lang i chirup wa ka sorkar, chirup wa ka tnat yong ka chet i tram yong ka sorkar Meghalaya ka yong i. U kohnguh i ki kyndon kiwa da booh ka. U ya pyrchang kat wa ye ym ye, u ya pynjngai iwi na iwi. U pyrchang i, u deiñ i ki mask yong i chawa lai chawa wan i. Kamjooh la pynemkam i ki hand sanitizer, lane u sait kti pynkhooid i. U yaleh i, khnang u ye u pyntkut ya u kynjri yong uni u virus. Uni u virus u em u chi thaw don miu law wan. Hynrei toh i ki bru kiwa kit ya uni u virus chawa chaneiñ. Lada pynduna i yei lai yei wan yong i, i ya chem i chei thaw wa boon paidbah, chi ki yaw ki hat, katæ ka lad u ye u pyntkut ya u kynjri yong uni u virus u da pynjot i kiwa boon ki mynsiem. Kamtæ da ka mynsiem kawa sñiaw khia ya kani ka chnong Jowai ka maya ka yong nga, ya kani ka Ri Jaintia ka yong i, ya kani ka state Meghalaya ka yong i, nga sñiaw wa kyntu ya phi, sñiawbha ya snoh kti lang, sñiaw khia lang ya kani ka kam, khnang u ye u yada, yow ye u pynkut ya uni u kynjri yong uni u virus u da chim chiboon ki mynsiem kiwa kordor. Yow ai u peit ya ki nongkreh ha ki hospital kiwa da dooh thiah dooh dem, ki hap u chah ei ei kho neidaw yong kani ka kjut. Kamtæ ka sorkar da booh ka ki aiñ ki kyndon kiwa da pyrkhiñ ko ha ki yaw ha ki hat, ha ki luti ki syngkien kiwa lai ko wan i. Lada em ka lad, pyrchang i u dang u lai u mih chalait. Lada em ka lad i u dang u leh kamtæ, u mih i dooh sa um ya sa nani, ha um tyrrat de u mih, u mih i. Nga sñiaw kyntu, na wa sdang na nga samen leh kamjooh, ya kiwa yong ka sem ki yong nga leh kamjooh, ya ka chnong ka thaw ki yong nga leh kamjooh leh, ya ki para ngait hapoh ka balang ki yong i leh kamjooh kiwa pait ya ini. Sñiawbha ya kohnguh lang, ya snoh kti lang. Neibhah ha ki sngi yoo ki jingeh kawa khroo doh katæ katæ. Ki social media da pyrchang ki kamon pynpoi ki ka khubor, yow kyntu kynpham ya phi ki nongchong chnong ka maya ki yong nga, yow chim khia ya kani ka kam, khnang wa yow yoh i sa chisien yei chait yei tram, yow yada ki i ini kani ka kjut ko da wan pynjynjar jingmut ya kiwa boon ki mynsiem. Chitom jingmut i u lai chwa chaneiñ, tieñ i u lai chwa chaneiñ, pynjngai ho ko ya i iwi na iwi, ym yoh sa. Da em kam i doh katæ katæ, yow ya kohnguh lang, yow ya krehlang i chirup wa ka sorkar, wa ka district administration, u deputy commissioner, kamjooh na ki magistrate wa toh u pait ini ka, kamjooh na ka liang yong ka health department wa toh u pait ini. Nga sñiaw wa chirup wa ki waheh chnong, chirup wa ki nongyalam yong ki balang, chirup wa ki nongyalam yong ki chnong ki thaw, u ya snoh kti lang i. Ym hoi u yaleh pyrchah i, bad kamjooh leh u pynkohnguh i lade yow lai chah tika, kani ka vaccination, ka vaccine ko toh u chim i, ym hoi toh u tieñ sar i. Em chiboon ki nongpyntieñ chwa chaneiñ kiwa batai kut jait ha. Hynrei hawa da wai ka lad i, lai cha kitæ ki health center kiwa da booh ka sorkar, Yow chim i da ka vaccination. Yow i inject i. Khnang yow yada ya ka jingpur yong uni u khñiang. Tæ nga chisien ini ktien pynkut o. I khublei phi chi hajar nguh. Wa sñiawbha phi ap ini i jingkyrpad i jingkyntu yong nga.